Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di UPDD Kesehatan Puskesmas Ngempit, Kabupaten Pasuruan. Pada video ini, kita akan menjelaskan tata cara etika batuk yang baik dan benar. Batuk bukanlah sebuah penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan oleh debu dan kuman. Maka, pada saat kita batuk, kita akan mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan di sekitar kita.